Вести Дагестан. Салам, гьалмагъуни! Дарган мезличил передача дехӀдирхьулра. ХӀуша илдачи лехӀдизес дирудая «Россия» радиолизирад. МахӀячкъалализир FM-ла 102,6 частоталичир, Дербентлизир FM-ла 104,9 частоталичир, Хасавюртлизир FM-ла 101 частоталичир. Микрофонна гьалар редактор Сания Чапиева, звукорежиссёр Роза Муртузалиева. ИшбархӀи ноябрьла 2, хамис бархӀи саби. Нушала передача дехӀдирхьулра. ЛехӀдизира гӀергъити хабуртачи. Нушала республикализирти багьахъниби. Нушала улкала шими-шагьуртазиб халкьла цадешла бархӀила байрам дураберкӀибсири. Ил байрамличил бархбасахъи, Дагъиста жагьилтала министерствола сипталичил «Ну россиянин сайра» бикӀуси патриот акция дураберкӀибсири. Россияла пачалихъла байрахъла лишантачилти 2000 лента адамтас дутӀибтири. Балбуц МахӀячкъалала чузиб бахъал адамти цалабиркути чумал кьакьализиб дураберкӀиб. Ленточкаби дуртӀнила дурабад саби гӀяхӀъулатани жагьилтази ишбархӀи се байрам сабив, ил байрамла историяличила чули се балулил ва сегъуна мягӀна иргъулив чули цадеш ибси девлизибад или хьарбаибсири. Хьарбаудли белгибариб, Дагъиста бахъал жагьилтани ноябрьла 4-личиб дурабуркӀуси байрам се байрам сабил бални. Адамтас лентаби дуртӀнила балбуц МахӀячкъалализибцунра ахӀи, республикала халати районтазиб ва шимазибра дураберкӀибсири. Республикала жагьилтала масъултазиб бузуси министерствола руководитель Камил СягӀидовли буриб, илдигъунти далдуцуми дурадуркӀнили жагьилтала рухӀлашалси ва дагьрилашалси даража ахъбурцу, патриот бяркъла асир имцӀабирар или. Ленточкаби тӀинтӀдирнила байрам Дагъистайзиб гьар дус дурабуркӀуси саби ва ил байрамли дусличи-дус сунези бахъал саби гӀяхӀъулати жагьилти битӀикӀули саби. Нушала кьас саби челябкьлализиб иш шайчиб дурабуркӀуси бузери гьатӀира жигарчеббарес, бурибсири СягӀидовли. Халкьла цадешла бархӀила байрамла далдуцуми даг «Россия — дила история» бикӀуси историяла парклизира дурадеркӀибтири. Балбуцла дазурбазир студентунас, чедирти классунала бучӀантас, жагьилтала жамигӀятла вакилтас ва саби гӀяхӀъулатас выставкаби, мастер-классуни ва фильмаби гьаладихьибтири. Тах шагьарлизибси историяла паркла директор Тимур Велихановли лебилра дагъистанланти байрамличил мубаракбариб ва россиялантала цадешла мягӀничебдешличила буриб. Даг абзур бархӀи бакӀибтас тематикала черкадти киноби чедаахъибтири. Илди-ургаб Россияла миллатла игитуни сарти «Минин ва Пожарский» бикӀуси историяла кинолентара. Дагъиста жагьилтала масъултазиб бузуси министерстволи даг Россияла халкьанала цадешла бархӀиличил бархбасахъи ца гьатӀи балбуц, интернетлизиб онлайн тяхӀярличил «Дагъиста халкьла мезани» бикӀуси акцияра дураберкӀиб. Балбуцла дазурбазиб дагъистанлантани нешла мезличил ВатӀаннис ва гӀяхӀгъубзнас хасдарибти назмурти ва далуйти делчӀунтири. ЦацабехӀтани биалли, миллатла палтурти чегьурли делчӀунти назмуртачил видеороликуни гьаладихьибтири. «Дагъиста халкьанала нешла мезани» бикӀуси балбуцлизир республикала 25 районнизибадти ва шагьуртазибад хӀербирути адамтани бутӀакьяндеш дариб. Ил балбуцлизир бутӀакьяндеш дарибси республикала жагьилтала масъултазиб бузуси министерствола бекӀ Камил СягӀидовлира нешла мезличил назму белчӀунсири. Россияла Пачалихъла Думала депутат, «Цаси Россия» фракцияла член Юрий Левицкийли даг Каспийск шагьарлизи бузерила архӀя дураберкӀиб. Ил архӀя Каспийск шагьарла мер-муса ункъдарес бикӀуси федеральный проект гӀямрулизиб секьяйда бетурхулил чебаэс багьандан дураберкӀибсири. Проект хӀясибли Дагъиста шагьуртазирти юртанала азбурти, адамтани вамсриихъути мерани ва паркани ункъдирути сари. Проект «Цаси Россия» партияла икьала хӀясибли, 2017-ибил дуслизиб гӀямрулизиб дурабуркӀес бехӀбихьибтири. Шагьуртала ва шимала халкьли чебаиб, азбурти, скверани ва паркани гӀягӀниси тяхӀярли далкьарахънили адамтас, хаслира виштӀати дурхӀнас сецад дахъал разидешуни дихулил. Левицкий, Каспийск шагьарлизибси, Дахадаевла у бихуси кьакьализибси ца азбарлизи гьаввакӀиб ва илаб дурхӀначил вамсриихъути бегӀтачил ихтилатикӀулира калун. Левицкийли буриб, гьаннала заманара шагьарла мер-муса ункъси агиличи дуршнила бузери республикала шими-шагьуртазиб даимбарили биъниличила. Депутатли буриливан, «Цаси Россия» бикӀуси партияла приемнаялизи дагъистанлантани чула азбурти ункъдарахъес тиладибирути дахъал гӀярзаби дурхьули сари. Нушани илдала тиладлуми аргъира ва шагьуртала ва районтала мер-муса ункъси агиличи дуршнила ва дурхӀнази бамсри ихъахъути мерани алкӀахънила бузери гӀуррара жигарчеббарили бирар, викӀи Левицкий. Россияла Пачалихъла Думала депутат, «Цаси Россия» партияла член, СНГ-ла масъултазиб бузуси комитетла председательла заместитель Умахан Умахановли МяхӀячкъалала больницабазиб коронавирусличил зягӀиптас ва тухтуртас кумекбариб. Иличила балахъули саби депутатла пресс-службали. Депутатла хъарбаркь хӀясибли саби гӀяхӀъулатани тах шагьарла больницабазиб бузути тухтуртас медициналашалти, вируслизибад урехи хӀебирахъути гӀягӀниахълумира, зягӀиптас берк-бержла продуктуначилти таврумира духибтири. Илала дурабадра, депутатла кумекчиби ва саби гӀяхӀъулати вирусличил зягӀипли хъулибти ватӀанлантачира берк-бержла продуктуначил ва дармунтачил бякьунтири. Сай Умахан Умахановли буриб, нушала мурад иш гьамадли ахӀенси замана дархти къайгъначил коронавируслизирад нуша чедидикни саби. Илгъуна кумек нушани челябкьлазибра бирехӀе или. Тухтуртани ва пачалихъли дурадуркӀути къайгъначи хӀерхӀеили, Дагъистайзиб коронавирусличил зягӀиптала лугӀи камбикӀули ахӀен. ИшбархӀилис республикализиб коронавирусличил 76 394 адам зягӀипли биъни белгибарили саби. Илдазибад 88 адам ардякьунти дугер хӀерила бухӀнаб. ВебкӀили саби шел адам ва сагъбиубли саби 81 адам. ХӀурматла дагъистанланти, мяхӀкамдеш барая коронавируслизибад. Маскаби агарли мадашудая. ХӀуша зягӀипли диъниличи ташмишдеш акӀалли, тухтуртази багьахъирая. Гьанна нушала ва дурла улкназирадти хабуртачира лехӀдизирая. ХӀушанира балуливан, Россияла Президент Владимир Путинни даг интернетла бархбасличил онлайн тяхӀярли улкала динанала вакилтачил конференция дураберкӀибсири. Балбуц Россияла халкьанала цадешла бархӀила байрамличил бархбасахъи дураберкӀибсири. Гьунибаънила замана Россияла Президентли буриб, нушала дахъал миллатунар ва динанар жамигӀят ишбархӀи патриотизмаличи рухӀлашал цати къиликъунани цабирахъули ва уржахъули саби. Россиялизиб хӀербирути лебилра халкьли цабиубли бузерилизир сархибдешунира дирахъули сари, къияндешунира дяхӀигули сари ва историяли чебиахъули саби, нуша дарх уржили хӀердирахӀелли, нушаб сегъунти-дигара балагьуни дяхӀяэс имкан викӀни или. Россияла Бекӏли илкьяйдали улкала динанала вакилтас чули Россиялизиб цадеш ва уржибдеш калахъес дурабуркӀуси бузерилис ахъси кьимат бедибсири. Ишаб бурес чебиркур, Владимир Путинни динна вакилтачил ихтилат дурабуркӀухӀели, илала мякьлар пасихӀти авал жуз: Библия, Кьуръан, Тару ва Гонжур лерниличила. Илди авалра пасихӀти жузли чула миллатуначи ва гӀядатуначи хӀерхӀеили, гъамтачи диги чедиахъули сари, викӀи Путин. ГӀур президентли авалра динна пасихӀти жузазирад гъамтачи диги чедиахъути аятунира делчӀунтири. Владимир Путинни илкьяйдали буриб, Россияла пачалихъла бургала бекӀливиубси мурад миллатуначи ва динаначи хӀерхӀеили, лебталалра рухӀлашалти къиликъуни мяхӀкамдарни саби или. Балбуцла дазурбазир Россиялизир дузахъути бекӀлидиубти авалра динна вакилтани Владимир Путиннизи улкализибси агиличила, динна узбачил дурабуркӀуси хӀянчиличила ва челябкьла плантачила буриб. Путинни буриб, пачалихъла динничилси бархбас бетахъахъес сеналра асухӀебирниличила ва ил шайчибси аги нушала улкализиб ахъси даражаличиб тӀашбатурли биъниличилара. Нушала бархбаслуми челябкьлализир гьатӀира уржибтили детарар. ИлхӀелицун дирехӀе нушани нушала ВатӀан гъармукабазибад батахъес, викӀи Путин Россияла динанала вакилтачилси гьунибаънила ахирлизив. Ишаб бурес чебиркур, Россияла Президентли даг Москвализир дурадуркӀути улкала халкьанала цадешла бархӀилис хасдарибти цацадехӀ далдуцумазир бутӀакьяндеш дарниличилара. Илини даг миллатла игитуни сабти Мининна ва Пожарскийла памятникунала гьала вавнала халувира кадихьибтири. Америкала Дархти Штатуназир улкалис президент виркӀути выборти дурадеркӀили сари. ВегӀла гӀергъити баянти хӀясибли, 50 процентличир имцӀати тӀамри сархили, выбортачив Байден чедииркули сай. Трамплис адамтани 48 процент сари тӀамрала дедибти. Америкала цацадехӀ штатуназир выбортачила баянтачи кьабулагардеш далахъути адамти кьакьурбази дурабухъи саби. Чедир гьандушибти лугӀурби таманти ахӀен. Гьачамлис Америкала цацадехӀ штатуназир дучибти тӀамри дейгӀи ахӀен. Нагорный Карабахла республикала оборонала гӀярмияла командованиели балахъули саби, дуги Азербайджанни Арменияла шайчидяхӀ дявила ракетаби дархьниличила. Азербайджанни биалли, чули Карабахла мер-мусаличи дявила ракетаби датаъни мархӀебиъниличила балахъули саби. ГьанбиркахъехӀе, Нагорный Карабах багьанданти Арменияла ва Азербайджанна къалмагъар ишдусла сентябрьла 27-личир дехӀдихьибтири. Арменияли чула улкализиб дявила аги багьахъурли саби ва хӀяжатбикалли, Азербайджанничил къаршили бургъес лебилра мурул адамти дургъбази бархьес тӀалаббирули бирар. Арменияла ва Азербайджанна ургарти къалмагъар даршули арзести тяхӀурти далдуцес гӀягӀнили биъниличила чуйнара бурибсири Россияла бургани. Россия гӀеббурцули саби Америкали ва Франциялира. Турцияли биалли, Азербайджанни Арменияличил дургъби дехӀдихьалли, Бакулис гьарра шайчибад кумекбарес саби хӀядурли биъниличила балахъули саби. Октябрьла 9-личиб Арменияла ва Азербайджанна дуралати къуллукъунала министрти Москвализи жибарибтири ва илди дявила операцияби тӀашаэс вягӀдалабиубтири. Биалра, ит бархӀил кӀелра шалили цаличи цали вегӀла гьалаб чили паргъатдеш буъуна ибти гӀяйибти чедушибтири. ИшбархӀилизибра Нагорный Карабах багьанданси масъала арзес къиянбулхъусили кавлули саби. Белоруссиялизир ишдусла августла 9-личир улкалис президент виркӀути выбортала гӀергъи кабизурси ибкьси аги ишди бурхӀназиб хӀярхӀбиубли саби. Улкала президентли Александр Лукашенко викӀниличи чула кьабулагардеш далахъути вецӀани азирти адамти Белоруссияла шагьуртала кьакьурбази дурабулхъутири. Белоруссияла шагьуртала адамти митингуначи дурабулхъахъес жибирули сари Лукашенкочил президент виркӀути выбортазир бутӀакьяндеш дарибси, гӀур Западла улкнази гьаррухъунси Светлана Тихановскаяни. Белоруссияла ЦИК-ла баянти хӀясибли, Александр Лукашенкони выбортачир 80 процент тӀамрала сархибтири. Тихановскаяни риалли, 10 процент тӀамрала сари сархибти. Тихановская гӀебтани илди баянти далкӀтази халдирули сари ва илдани бурни хӀясибли, Тихановскаяни выбортачир 50 процентличир имцӀати тӀамрала сархибти сари. ХӀуша лехӀдизурри гӀергъити хабуртачи.